Ginawa ko sabar ka dn, bolayoka tigr ka dn, ka aya ngka pamikira so kargn o kapatay. Aya ngka man pikira so kanggalbk sa mapiya, nago ngka pagiikhlasi ka an ka maparoli sa alongan a maori. Ingd aya doniya, darpa o kabimban, na kapnagdan ta on so manga kabimbanan na oba ka on mabimban. O mikolay sarik ka dn, a bikolay tigr ka dn, ka so kiyarasay niyo rakn na sambian bo o Allah. Di ako tanto kawan ko kiyapanalani ko, ko mawatan a ingd ka parabo ko agama. Giyanan so Qur'an a kitab o Allah, na manga pagari akn na sabasabar kano dn ka makaapas tano bo. Aya mala singaning ko na makakhatm ako, ka an akn minggolalan so miyasowasowa akn a soasoat ko Allah.